Peanut. Sit. Ako kung amo guys, mahaw na siya. Diyan ka, babe, ha? Peanut. Babe ka, babe. Paray kung Peanut. tayo among peanut guys. Peanut. Yan na. Mahaw ka guys, pangagda. Pangagda. Mautan nyo guys. Si Peanut guys, managkaon. Di man siya mukhaon sa isda guys. Buotan na among peanut, di siya mukhaon na. Kasi mukhaon si Peanut no, kaya ano, mahadlok mo sa hangir. Peanut, sit. Peanut. Hadlok lagi hangir, basta siguta lagi hangir, kaya manaog. Di siya mukhaon isda guys. Peanut, sit. Ang tanaw. Kuha lang yung tinidor. Okay guys. Okay na king. Baboy guys. Sit. Sit.